Сунтаар улууһугар буолбут түбэлтэ. Биир күһүн оҕонньорбун кытта хаһан да атаралаабатах киһи таах сытыахтааҕар атаралыы барыстым. Түүн ыйдаҥа. Мотоциклбытыгар олорсон айаннаан туран эрдэхпитинэ муотабыт уота мөлтөөн хаалла. Чэ буоллун диэн улахан күүстээх илии фонарь баар буолан, онон суолбутун тыктаран айаннаан истибит. Өрүскэ түһэр суолбутун киһи уҥуоҕунан ааһар. Өр буолбакка ол суолбутугар тахсан кэллибит. Ытыс таһынар хараҥанан айаннаан истэхпитинэ, арай уот уотугар ыраах киһи атаҕа көһүннэ. Онтон бэйэтэ бүтүннүү көһүннэ. Түргэнник айаннаан испит буолан тохтообокко хааллыбыт. Кырдьаҕас эмээхсин буоларын сэрэйдибит. Ханна баран иһэрин ыйытаары эргиллэн төптөр бардыбыт. Тиийбиппит киһи киһи курдук көстүүлээх эмээхсин турар. Хайа диэки баран иһэҕин диэн ыйыппыппар туох да диэн саҥарбата, өйдөммөттүү буукубалары таһаара сатыыра. Ону истээт оҕонньорум түргэн соҕустук дьиэ диэки айаннаабыта. Олорсон иһэн өссө кыыһырбыппар киһим өлбүт эмээхсин майгынныыр диэтэ. Итин тардан дьэ өйдөннүм. Дьиэбитигэр тиийбэккэ чугас дьиэҕэ сытар быраатыгар тиийэн кэпсээтибит, итэҕэйбэтэ. Баран көрүөх диэтэ. Бардыбыт. Ол диэки хайысханан туран айаннаан истэхпитинэ, суолбут да тахсыбакка, атаһыгабыт умуллан хаалла. Өссө холбоон айаннаан истэхпитинэ проводтарбыт умайан таҕыстылар, өссө аккумулятор быһа сиэбит диэтэ. Ону умулларан хайаан куттан дьиэбитигэр баар хайысхатыгар турбуппутугар биирдэ эстэн этэҥҥэ айаннаабыта. Чэчик диэтэ. Кэлин кырдьаҕас сыттарын ыйбыппытын бэйэтэ тиийиммит эмээхсин сылдьара буолуо диэбиттэрэ. Тас дьоһунун кэпсээбиппитигэр кини эбит диэбиттэрэ. Сунтаар улууһун Шей нэһилиэгиттэн Мария кэпсээнэ.